yönlü oruk cassam öner mi? Altın toprak yar gömlü oruk cassam öner mi? Kumdan diki kış boldu alın yar biler mi? Kumdan diki kış boldu alın yar biler mi? Yar biler mi? Kumdan diki kış boldu alın ne yar biler mi? Beni otka salgan ya özüm otan güyer mi? Beni otka salgan ya özüm otan güyer mi? Esritimge derdimge perva kılmay yürer mi? Esritimge, derdimge her vakılmay yürer mi? Ey muhabbet, ey muhabbet esretimge, derdimge perva kılmay yürer mi? Esretimge, derdimge perva kılmay yürer mi? La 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 la